Nyob zoo hmov thiab tshua txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo los mus nrog kuv koom thiab mloog zaj sab sij huam uas muaj lub npe tias Tub Kawm Mos Xos xyaum mus ua lag luam thiab twv txiaj nrog cov npaum li xav tawm tshiab thiab cov tsev casino ua rau poob nyiaj niam txiv laj mej pej xeem ib tsoom phooj ywg sawv daws poob nyiaj yam ntsim siab kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, xws li zaj neej neeg no, nws tau tshwm sim nyob rau xyoo 2015 ua ntu zus los mus rau xyoo 2018, ua rau peb cov me nyuam Hmoob los yog cov tub kawm Mos Xos nyob rau lub sij hawm no, ua rau sawv daws tau coj txoj kev ntsim siab no coj los puas ntsoog rau cov niam cov txiv, niam hlob txiv ntxawm, kwv tij neej tsa, nkauj muam nraug nus, yawm yij yawm dab, tag nrho yus cov phooj ywg sawv daws muaj kev tu siab thiab ua rau poob nyiaj poob txiaj yam ntsim siab tshaj plaws li. Xws li zaj neej neeg no nws tau tshwm sim thiab tau piav los ntawm tus phooj ywg Lwm Vaj, nws tau muab sau thiab muab tham tawm rau kuv kom kuv muab piav rau saum huab saum cua no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm thiab kev khaws tseg cia. Txawm hais tias ho muab piav tau siab thiab ho tshaj, los yog tej qho dhau, tej qho tsis dhau kuj muaj tseeb tiag tiag, nws kuj piav raws nyob nraim li qhov uas tshwm sim ntawd ho mus siab rau tej tug uas nws ho tau ua siab dhau me ntsis lawm los thov zam lub txim pub, thiab ho xav hais tias txoj kev dhau los mus ntawd yog ib txoj kev uas yeej yog coj tau los mus tsis zoo rau tsoom niam txiv laj mej pej xeem los yog yus niam yus txiv, yus ua ib tug tub kawm, luag cia siab ntsoov rau yus, yus ho coj luag mus poob nyiaj poob txiaj muag tag nrho tej pab nyuj tej pab twm, muag tag nrho tej liaj teb tej qha, tej saw kub tej xov tooj tej ub tej no, ib co twb sib nrauj mus lawm los twb muaj ib yam nkaus li. Yog li ntawd tus neeg uas koj ho yog ib tug uas tau coj txoj kev no los mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntawd, txawm tias ho siab koj thiab ho muab piav zoo nkaus li tham koj lub qe los thov koj ho tsis txhob ua siab me, ho ua lub siab ntev tham tias yog keeb kwm xyoo 2015 rau 2018 xwb. Xws li zaj xwm txheej no, kuv yuav muab piav raws nraim li qhov uas tau tham tseg tias 2015 los mus rau 2018 ntu zus ntawd. Xws li nyob rau 2015 ntawd mas kuv twb yog ib tug tub kawm Mos Xos uas tuaj nyob hauv maj lais heej xaj ntawd lawm. Xyoo uas 2014 uas kuv tuaj kawm xyoo ib ntawd mas kuv tsis paub dab tsi hlo li, kuv tsuas paub hais tias yus yog ib tug tub kawm, niam thiab txiv xa nyiaj xa txiaj, muab nyiaj muab txiaj tuaj rau yus mus kawm nyob rau maj lais heej xaj lawm ces yog yam uas yus xav tau kiag hauv yus lub siab, thiab yog yam uas phaj phum cai tshaj plaws nyob rau ntawm kuv tus kheej. Tab sis nyob rau lub sij hawm 2013 uas kuv yuav tuaj mus kawm Mos Xos ntawd kuv twb yuav poj niam lawm. Tab sis lub sij hawm no yus peb cov hluas xab maim tiam neeg 21 no mas peb yuav poj niam mas tsis yog hais tias peb yuav poj niam es peb yuav tawm los ua teb, peb yuav poj niam los ua teb rau peb mus kawm no na. Peb lub tswv yim tshiab mas peb hloov mus li no lawm. Yog li ntawd luag hais tias yus tsis tham qhia leej twg ces luag kuj tsis paub, tab sis npaum li hnub no cuag nkaus yus muab kuv lub qe rhuav tawm, tab sis mas ho thov zam lub txim pub kuv tus kheej thiab xav. Xyoo 2015 ntawd kiag cov uas casino no pib nrov tshaj plaws lawm, pib nrov tshaj plaws. Ua ntej thaum ub ntawd mas yeej muaj tej niag kham xees los tej niag a mab tab uas luag tias ua mus tib a mab tab yuav coj yus mus nyob ntuj ceeb tsheej ntawd ua ntu zus los mus, tab sis mas tej no ib cov laus ib txwm hais tias lawv kheev ua los lawm yeej tsis muaj qhov tau noj, yeej tsis muaj qhov yuav tau, tab sis yeej muaj tus tau, tab sis tus tau ntawd nws tsis yog yus, tus tau ntawd tsis yog tus nyob tom qub qab, tus tau ntawd yog tus ua thawj thawj tug nyob pem hauv ntej xwb. Yog li ntawd sawv daws tab tom paub txog ntawm lub kham xees thiab a mab tab no hais tias txoj kev yuav tau nyiaj los ntawm cov npaum li xav uas casino los yog cov npaum li xav uas tawm tshiab ua rau sawv daws tau nyiaj ntawd, mas nws tsis yog hais tias ua li cas, nws yog tias kev tau nyiaj los ntawm uas cov neeg yus nrhiav neeg coj los pes nkag rau hauv, nrhiav neeg coj pes nkag rau hauv, ces cov ntawd yuav ua rau yus cav khub, ces yuav ua rau yus tau nyiaj qhov ntawd. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov uas kuv piav li no nej yuav muaj kev nkag siab lawm, vim hais tias nws cav khub hais tias ib leeg no muaj tau ob tug xab mas xiv, ces ob tug xab mas xiv no cav khub no na, ces muab cov nyiaj ntawd khiv laij rau yus. Ces lub sij hawm thaum zoo li no cov neeg twb nkag siab txog qhov no lawm ces cov neeg mam li mus xwm xam ua ntu zus cov tub kawm Mos Xos uas peb luj ntawd na, mam los mus xwb xam ua ntu zus mas lub sij hawm no kuv yuav poj niam lawm thiab kuv mus nyob hauv phaj nais na. Kuv pes nrog cov tij laug tuaj sab Xam Nwas lawv nyob rau sab hauv phaj nais ntawd, mas peb ib txwm kuj tsis ras txog sab casino no li. Tab sis dhau ntawd los mus rau xyoo 2015 ntawd, tseem muaj ib co kwv tij Hmoob Vaj nyob sab Xam Nwas tuaj, lawv tau tuaj xwb xam thiab los mus piav txog hauv cov npaum li xav no xws li nyob rau PS thiab uas Asian Fed na, tshwm sim ob lub no yog ob lub heev tshaj plaws nyob rau lub sij hawm 2015 ntawd kiag. Ces zoo xws ib yam li no, lawv mus xwb xam nyob rau hauv uas Asian Fed na, Asian Fed no lawv mus xwb xam mas lawv hais tias kuj tsis paub hais tias ua li cas, tab sis tom qab no mam li paub thiab tshawb txog lawv cov qhob mus mas dag li dag, dag noj dag haus dag tiag tiag, sim neej no mas dag tshaj plaws. Dag tiag tiag, tab sis lub hauv paus ntawm xub thawj ntawd kuj tsis muaj leej twg paub tau hais tias dag. Tab sis muaj ib tug kwv tij Hmoob Vaj nyob sab Xam Nwas nws tuaj mus xwb xam mas hais li no, uas lub npaum li xav ntawd yog hais tias koj nrhiav tau neeg tuaj mus yuav tsheb, tuaj mus tso nyiaj rau lub npaum li xav hauv, koj yuav tau nyiaj los ntawm tus neeg ntawd yog 5 percent, ho tus tuaj tso nyiaj ntawd yuav yog tau 15 percent, thiab ntxiv ib thaj av nyob rau sab npab kawm ntawd yog 1 hectare. Qhov av ntawd yog qhov qhab pab kas, kom yus maj cai hais tias lub npaum li xav no nws yeej yog npaum li xav tiag tiag, nws yeej tsis luab liam lub no na. Ho lub PA uas txawj txawj ev nyiaj na, lub PA muaj ib lub PA mas txawj ev nyiaj tshaj plaws lub ntawd mas lawv sau tias PA no mas tus P no mas lawv tias Pov Hawj, ho tus S no mas lawv sau tias Sunali no yog ib tug nplog na. Lub PA no mas txawj ev nyiaj sim neej mas ev nyiaj tau zoo tshaj plaws. Mas lub PA no mas nws ua li no, ua tib yam ib yam li lub Asian Fed ntawd kiag ntag, tab sis percent tsis siab npaum li ntawd. Percent tsis siab npaum li ntawd, tab sis mas muab qhov niag hais tias lub npaum li xav no nyiam ua dej xab aj hauv, twb tsis yog dej xab aj los ho dej xab aj. Ces sawv daws ces tab ntseeg qhov niag dej xab aj ntawd hais tias tso rau lawv nyiam muab yus cov nyiaj coj mus ua dej xab aj ntawd ces lawv muab rau yus, mas leej twg mus tso txog 100 lab thiab 200 lab ntawd mas nws niam tau txog uas ib lub viv kauj. Qhov no muaj tseeb thiab, lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis tau pom, tab sis mas lawv kuj piav hais tias tso li ntawd yeej tau uas tsheb viv kauj tiag tiag. Tab sis mas ib txhia tsheb viv kauj tso rau ob peb hnub rov qab muab thim tag rov qab lauj ne. Nws zoo ib yam li no. Ces los mus nyob ntu zus los rau lub sij hawm uas ntawd uas lub sij hawm uas lub npaum li xav Asian Fed tawm heev ntawd ces tus kwv tij Hmoob Vaj ntawd nws tau los mus xwb xam cov no ces yeej nws los yeej yog ib tug neeg zoo dawb huv, yeej paub tsis txog tias lub npaum li xav yuav khiav li no, tab sis yeej muaj kev nkag siab lawm hais tias npaum li xav yuav tsum muaj qhov lub liam na. Tab sis txhua leej txhua tus vam thiab cia siab tias xav ua tus thib ib nyob pem hauv ntej kom tau noj nyiaj na, kom thiaj tau nyiaj. Ces yog li ntawd nws kuj tau tham tawm thiab uas khos xas nas raws li txoj kev cai nyob hauv lub npaum li xav Asian Fed hauv. Lub npaum li xav Asian Fed no mas nws txawj fev nyiaj heev na, lub no mas fev nyiaj tshaj plaws li. Fev tag nrho ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem tej nyuj twm mus rau liaj teb tag nrho, fev tag nrho li ho lub no fev rau qhov twg tsis paub li no lub no na. Ces npam no tus kwv tij no nws pem nkag kiag rau lawv cov no tau nyiaj tiag, cov no mas ua li hais, thov lawv zam lub txim pub thiab peb tham raws qhov quas cees, lawv cov no mas lawv yeej tau nyiaj tiag tiag. Tab sis ua ua ntu zus los mus rau puag yav tom qab no ua rau sawv daws poob. Tab sis nyob rau lub sij hawm xyoo 2015 no, kuv yeej yog ib tug tawv tawv uas tawv tas zog luag tias noob xwb tawv na, tawv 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 tshaj plaws kiag, yeej yog tej ko yeej tsis ntshaw quav ntswg tsis ntshaw kos hlo li ntag na. Tab sis mas los mus rau xyoo 2016 kiag mas sim neej no mas cov neeg mas tsis paub tias npau xi npaum li cov ntsaum yuav tuaj mus nrhiav nqaij noj xwb mas, tus twg los tus hais tias tam sim no mas peb mus xwb xam cov npaum li xav no mas tsis paub tias zoo tshaj plaws tom qab ob lub no mas tseem muaj tej nyuag npiv khob npiv khoib thiab, tej nyuag ntiv khob thiab, tej niag ntiv npiv thiab uas tej niag hev pij, lawv tias hev pij los yog hev pim ntawd tuaj tib si thiab ntxiv mas coob tsis coob mas cov no mas percent siab tsis siab, ua ti mem ua ti mom. Cov no mas dag tiag tiag li mas lawv txawj tuaj coob tiag tiag li lauj. Ces lub sij hawm uas 2016 ntawd ces ntuj, kuv tsis pom qab ua li cas hlo li lawm lauj npam no na. Ces kuv thiaj li hais tias ntuj, yog li ntawd ces kuv nim nrog lawv mus xwb xam kiag thiab. Nrog kiag lawv mus xwb xam los txog mas sim neej no kuv pem pom cov neeg tuaj tso nyiaj rau hauv cov npaum li xav mas coob tsis coob ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj nkaus li koj twb mus txam tsis tau uas, koj twb mus txam tsis tau lub tsev ntawd, txam tsis tau nkag rau lub qhov rooj ntawd no los mas mus tos khiaus xwb los tseem tos tsheej tav su nkaus li thiab, thiab tau khiaus na. Mas kuv tham tseeb tias lub phim ev a xiab fev kuv yeej mus xwm xav tag nrho lawm, tab sis mas puag tom qab no xyoo 2016 no yeej mus xwm xav lawm thiab, tab sis mas tsis kam tso nyiaj lawm. Vim tias yus mus xwm xav ces yus paub tau hais tias nim no lub no mas ntev heev tsam lub npliaus no ces yus tsis tso na, yus tsis tso. Tab sis kuv yeej tau los mus hais kuv tej txheeb ze, tej kwv tij neej tsa tag nrho sawv daws tib si kom sawv daws mus tso. Lawv kuj hais rau kuv hais tias tej ko mas lawv dag xwb na, tsis txhob mus tso hlo li na. Tej ko mas kuv hais rau nej hais tias lawv dag yus nyiaj nqa khiav xwb na. Ces kuv kuj xav tias cas yus cov kwv tij neej tsa, tej phooj ywg, niam hlob txiv ntxawm hauv yus lub zej lub zos sawv daws twb khov tag npaum li no. Yog li ntawd, yus tsis txhob tso thiab tso puas chawj. Ces kuv yeej tsis tso hlo li os. Tab sis mas ua cas tom qab no kuv tej kwv tij neej tsa tej txheeb ze ntawd lawv cia li mus tso lawv thaum twg rau lawm. Xyov tes lawv mus qog quav lawv thaum twg, lawv mus ua lawv thaum twg kuv yeej tsis paub txog hlo li thiab. Ces lawv cia li qog quav tag nim no kuv tej kwv tij neej tsa, niam hlob txiv ntxawm, tej txheeb ze, tej tub tej kiv nkag tag nrho tsis muaj ib tug seem kiag. Nyob lub sij hawm ntawd na ces kuv los kuj cia tsis paub ua li cas ces kuv cia li tias tam sim no ces lawv ua heev npaum li no ces kuv nkag kiag thiab xav. Ces kuv no mas kuv tsis muaj nyiaj ces kuv los qiv kiag kuv yawm txiv 2 lab nyiaj kiag ntag. Los txog mas los taij yawm txiv mas taij hais tias yawm txiv, uas tam sim no cov npaum li xav los na, lawv mas tsis paub hais tias phim ev thiab, a xiab fev thiab, hev pij thiab tej no, ntiv khob thiab tej no mas ntuj, tau nyiaj tshaj plaws li es. Yog tias koj tus ua yawm txiv koj muaj nyiaj no kuv thov koj qiv kiag uas 1000 dollar rau kuv. Ces yawm txiv hais no kuv lawm, vauv, hais txog nyiaj muaj ntau kuv kuj tsis muaj, tab sis nim no cov neeg mas tsis paub hais tias vwm loj vwm le tag nrho rau cov no ces yog koj yuav no kuv yeej muab, tab sis kuv muab 2 lab rau koj xwb vim tias kuv nyiaj tag lawm thiab. No ces kuv tias ua li yawm txiv, tau loo kiag 2 lab muab rau kuv, kuv nqa coj mus ua seb ua li cas, yog lwm hnub kuv ua tau no ces koj mam tuaj ntxiv kuv. Ces yawm txiv wb tau loo kiag li ntawd. Ces kuv cia li coj kiag 2 lab ntawd coj mus tso txog ntua nram nrad ces pho li xyoo ntawd tawm plaws rau xyoo 2017 kiag ntawd no. Ces xyoo ntawd tawm plaws rau xyoo 2017 ntawd ces ncha nriab thoob plaws lub teb chaws Nplog no tshaj tawm xov tooj cua kiag, hais kom sawv daws coj mus nyiaj coj mus tso ntag no. Ces npam no ces kuv mob siab heev dhau thiab ces kuv cia li thov kiag tau 2 lab ntawm yawm txiv ces kuv mus txog ntua nrad. Ces phim ev kuv tsis tso lawm na, a xiab fev kuv tsis tso lawm na. Ces kuv cia li mus xwb xam kiag ua ib lub npov li xav hu li tias Ultimate no na. Lub sij hawm ntawd muaj ib tug tub, kuv muaj ib tug tub uas Hmoob Vaj nyob sab Xam Nwm tuaj, tus ntawd hu li Daus Vaj no. Ces nws tuaj xwb xam ua tau lub npov li xav Ultimate no na. Ces nws hais tias lub ntawd kuj siab kawg, yus yog tus tso nyiaj rau hauv yus tau hav yog 15 percent, ho tus uas yus tau hav nws li cov nyiaj hauv yog 15 percent ntawm nws cov nyiaj na. Yus yog tus uas ntxias nws tuaj tso hauv es yus tau hav 15 percent na, ho tus tuaj tso ntawd tau hav yog 5 percent xwb no na. Ho cav khub mas yog 10 percent thiab, ib tug saib yus sab laug ib tug yus sab xis ces cav khub ib teg no ces yus tau 10 percent, 10 percent ntawm cov nyiaj no lauj. Yog 100 lab ces koj twb tau 10 lab ntawm no. Ces nyiam muaj promotion promotion mas nyiam yog muaj promotion mas nyiam yuav nce tshaj ntawd yog 20 kiag thiab. Yog yus tus nrhiav tau mas 20 kiag thiab lauj no mas peb mas sib tw nrhiav tsis heev. Ces tus tub ntawd tuaj piav rau kuv ces nws hais tias, yawg Lwm, cov no mas zoo li no na, nws qhau xab nas tias yog tias koj yog koj tso kiag li ua 1000 dollar ces koj tau ua 5 percent, ho kuv yog tus nrhiav koj ces kuv tau kiag 15 percent na. Ces kis npam no ces tus tom no tso 1000 dollar, koj tso 1000 dollar, kuv cav khub nej ib teg thiab ces kuv tau 10 percent thiab ces kuv tau 10 percent los ntxiv rau kuv 15 percent ces kuv tau 35 percent ces kuv tau nyiaj ntau heev ntag lauj. No ces txoj kam tab laj no yeej muaj li no, qhov no mas kuv tham tseeb rau koj tias yog kuv qog tom lawv los thiab xwb os no ces kuv, ces koj twb qog tom lawv los ces yeej muaj tseeb li ko, yog muaj tseeb li ko ces kuv nkag na, kuv tau loo kiag, kuv muab kiag 2 lab rau nws kiag ntag. Kuv muab kiag 2 lab rau nws ces nws tseem hais li no ntag lauj, yog koj muaj 2 lab koj txaus siab lawm ces kuv rau koj nkag npas ntxi lauj. Kuv txaus siab lawm tiag. Tau loo, nkag npas ntxi kuj nkag npas ntxi. Ces nws xaab kiag ib tug npas ntxi rau kuv kiag lawm ntag lauj. Lub sij hawm ntawd na ces wb tseem nkag plho rau hauv mas ntuj, kuv mas pw tsis tsaug zog thaum hnub los nyob tsis tau kawm ntawv tsis xav kawm li tab. Pes thaum kuv nkag kiag tag nrho ntawd ces kuv tab mus qhau xab nas rau tej phooj tej ywg tej niam txiv, niam ntxawm txiv ntxawm, niam hlob txiv hlob, yawm yij yawm dab tag nrho, kuv yaum tag nrho tiam sis ib txhia kuj nkag ib txhia kuj tsis nkag. Tej tub tej phooj ywg los yaum tag nrho kom nkag, Tab sis lub sij hawm ntawd mas kuv yeej paub hauv kuv lub siab lawm tias kuv yaum kom lawv nkag rau ntawd tiam sis mas kuv yeej paub tias lawv tsis tau nyiaj, kuv tau nyiaj no na. Lub sij hawm ntawd mas ces yus ruam npaum no lawm thiab lauj. Lub sij hawm ntawd na, kuv ntseeg tau tias txhua txhua tus yaum neeg ntawd mas tseem ruam tshaj no thiab no, ho kuv twb ntse kawg nyuam ua li no thiab xwb hos. Ces pheej ua li ntawd ua li ntawd ces tab sis yaum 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 mas tag nrho yus tej niag phooj ywg thiab yus tej niag yawm yij thiab yus tej niam hlob txiv ntxawm tej niag kwv tij yus muab yaum nkag tag nrho rau hauv ko. Ces kuv yaum tau lawv coob coob nkag rau hauv ces npam no ces kuv rov qab los peev ob lab ntawd tag nrho los lawm na, tsib hnub xwb ces rov qab los peev ob lab ntawd tag nrho los lawm ntag lauj. Ces npam no ua twb tsis tau ntev npaum li cas ces tseem muaj kiag ib lub npaum li xav lawv hu tias lub niag Happy xav xav los yog Happy xav xav Happy ntawd na. Ces nws cia li nkag zog tuaj ces nws hais li no, lub ntawd mas tseem tau percent siab tshaj plaws li thiab. Yog koj nrhiav tau tsib leej kiag xwb ces yeej yog koj tau 1000 npaj kiag ntag no. Percent siab kawg nkaus li. Koj tsis yog 1000 npaj, koj nrhiav tau tsib leej na. Cov lub ntawd mas tso ua nyiaj npaj na, tiam sis mas koj nrhiav tau tsib leej ntawd ces phij xej tau yog 1000 npaj ntawd ntag na. Ho yog tau kiag tiag tiag yog zoo nkaus li yog tau yog 5000 npaj no na. Ib tug 1000 ib tug 1000 lawv tsis laij nyiaj siab nyiaj qis li ntag. Lawv yuav tso, tus yuav tuaj tso ntau tso tsawg los sis lawv laij 5000 rau koj, ho phij xej 1000 ntxiv koj thiab no na. Tus ntawd mas tuav qham khub yog tsib leej ncig yus ces yus tau 5000 npaj, ho nyiaj phij xej lawv muab rau yus yog 1000 npaj. Ces kuv cia nqa hlo kuv ob lab ntawd coj los mus ntsaws kiag rau lub niag Happy xav xav ntawd thiab lauj npam no na. Ces thaum kuv mus ntsaws mas neeg coob tsis coob to khiau xwb lauj. Kuv mus ntsaws rau mas ntuj ntsaws tag nrho rau ces kuv los nyob tos lawm ntag lauj. Kuv los nyob tos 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 puag tom qab no. Ces kuv li nyias los yaum kuv ib co phooj ywg nkag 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 ntxiv thiab lauj npam no na. Tab sis mas lawv tsis tau muaj nyiaj li no lub no na, lawv tseem tsis tau muaj nyiaj li. Ho nram lub phim ev ces ntuj, kuv tej txheeb ze mas lawv mas mus nkag coob tsis coob. Ho tim Av Xiaj Fev mas cov neeg hauv peb zos mas nkag coob tsis coob li lauj. Tej tug mas muaj ib tug hu li uas niag uas Log Ntoo yog Hmoob Xyooj na, nyob sab Nab Ho ntawd yog Log Ntoo Hmoob Xyooj no, mas nws raug kev qhus xa nas los ntawm ib tug uas kwv tij Hmoob Xyooj kuv tsis paub npe, tus ntawd na, pom tus neeg tsis paub npe na. Raug kev qhus xa nas los ntawm tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawd mas nws hais li no na, nws hais tias, koj ruam tag npaum li koj tej pab nyuj pab twm koj es koj cia noj tej zaub ko kom ua tej qha ko kom cij av pob zeb los cas koj cia li coj muag kiag tag nrho ces coj los tso kiag nram lub uas Av Xiaj Fev no mas tam sim no mas percent siab tsis siab lawm, siab tshaj plaws mas yog koj coj mus tso koj tau 10 percent ho kuv nrhiav koj kuv tau 20 percent kiag lawm. Tus ntawd muag tag nrho ib pab nyuj pab twm yim tus muag tag nrho coj mus ntsaws kiag rau lub niag Av Xiaj Fev lauj. Ntsaws kiag rau lub niag Av Xiaj Fev, tab sis tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawd los yeej yog tau kev qhus xa nas, nws yeej tsis paub dab tsi li, nws tau kev qhus xa nas los ntawm tus cov tub kawm mos xos los ntxias thiab xwb na. Tiam sis tsis yog kuv, kuv tsis yog tus ntxias tiam sis kuv paub lawv tias kuv tsis hais lawv cov npe na. Cov ntawd los ntxias thiab xwb. Ces hawj yawg, zov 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 cov nrad ces cov neeg mas tso zom zaws. Yam ub yam no ib txhia mas muag liaj muag teb, kuv cov txheeb ze Hmoob Yaj thiab cov txheeb ze qhov twg mas muag liaj muag teb, muaj ib tug npawg Hmoob Yaj nyob ntawm kuv no, nws niam nyuam qhuav xa kiag tau 2000 dollar tim Amelikas los txog ntua ntawm nws xwb ntag lauj. Tus phooj ywg no mas tsis kam hais npe lawm, lub npe ua Nplog mas hu li Soda no na. Ho lub npe Hmoob mas tsis kam qhia na, tsam nws txaj muag ne, qhia lub npe Nplog tias lub npe Nplog Soda. Tus phooj ywg Soda no na nws niam thiab nws txiv nyuam qhuav xa kiag tau 2000 dollar tim Amelikas los xwb tias me tub, koj txom nyem ces xa 2000 dollar rau koj ua tsev. Lawv tseem siv tuaj qhus xa nas kiag rau nws hais tias koj tseem yuav mus ruam luaj li, tej nyiaj ko koj coj mus tso rau hauv uas lub niag Av Xiaj Fev no ces koj nyob dawb suav nyiaj qhaib taw qhaib taw xwb no tiag no ces hawj yawg npam no ua li cas, yuav ua li cas lawm npam no na, nws cia li nqa kiag 2000 ntawd tias pov muaj tseeb li ntawd mas koj tseem muab tej nyiaj ko coj los ua vaj ua tsev ces yog ruam dhau lawm, cia li muab tej nyiaj ko coj mus ntsaws kiag no nrad ces ib lub hlis koj mus nqa kiag ib ob puas, ib lub hlis koj mus nqa kiag ob puas ces koj siv tsis tas li mos. No ces nws cia li ncaj qha, niag phooj ywg Soda ntawd cia li nqa ncaj qha nrog cov niag phooj ywg uas Hmoob Yaj nyob hauv peb zos no thiab peb cov kwv tij Hmoob Vaj nyob rau tom Phoo Xees tias lawv coj loo mus txog ces lawv cia li nqa loo, thiab cov niag uas kwv tij Hmoob Thoj nyob tim uas Nab Ho tid ces lawv cia coj loo yawg ces yawg nqa loo mus ntsaws kiag rau nram lub niag uas Av Xiaj Fev nrad ces fev kiag lawm thiab yog mus rau sab ntuj twg li tsis paub li ko. Ces kuv cov niag txheeb ze tom Nab Nplaub mas tsis paub hais tias ntuj mus tso ntau tsis ntau ko. Tej tug mas muag yam ub yam no mas nyiaj txog ib ob phav loo las nqa tag nrho, ho hais tej txheeb ze nyob puag Vaj Vias yam ub yam no muag nyuj muag twm tso tag nrho rau ploj tag nrho ntuj. Cov nyob nyob ntev tsis ntev, ho kuv yawm txiv los cav nqa loo uas ib qho yog tias yog li cas tiam sis mas yeej ib qho yog ntau tsawv tsawv thiab coj mus tso plhuav rau lub niag a xiaj fev, fev kiag lawm thiab xyov fev nws mus qhov twg li tsis paub txog li. Ces nyob nyob no kuv yawm txiv hais rau kuv tias, vauv, pais tshev nyiaj nram nrad no cas tau niag 3 dollar xwb a. 3 dollar no mas, thaum ntawd mas tsis hais rau yawm txiv tiam sis kuv xav kuv lub siab tias lawv muab 3 dollar tuaj rau koj xwb. 3 dollar mas xyov yog lawv muab tuaj rau yus yuav tshuaj noj es kom yus txhob mob mob xeb no, xyov yog yus yuav tshuaj noj es kom yus pais ka laws li lauj, kuv xav kuv lub siab na. Ces kuv xav zoj no kuv tias, yawm txiv a, 3 dollar no mas kuv tham tseeb no tej zaum uas lub niag npaum li xav lub liaum lawm na es tsis tau na. Mas kuv yeej paub kiag lawm hais tias yus no mas yuav ua cas li. Kuv teg ncaj qha nrad kuv noog kiag niag txiaj Vaj uas nyob Xam Nwm uas tus huam nab loj hauv a xiaj fev kiag tias tam sim no npaum li xav ua li cas lawm. Npaum li xav ces rov quav lawm lauj, tam sim no npaum li xav lub liam tag nrho ces ua yau, cov neeg ces tsis paub hais tias quaj vij vwj, kuv nrog kiag lawv ib tug pheej ywg ntawd ncaj qha lawv mus txog ntua rau tim a xiaj fev mas cov neeg mas quaj vij vwj vij vwj vij vwj tim tej tid mas coob tsis coob mas sim neej no peb cov me nyuam Hmoob tuaj quaj tim tej tid mas coob tiag tiag lawm, tsis paub tias puv kiag lub niag tsev ntawd mas quaj vwj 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 ntawd mas kuv ntsia ntsia tag kuv los tsev lawm ces kuv cas xav zoj tias hwj ywg, zoo kuv siab tsis zoo kuv siab, nim no kiag nej cov miv uas nyiam muaj nyiaj ntau ntau coj tuaj tso tim lub niag xiaj fev no peb kom tso pem lub hev pij, nej nyiam tsis kam tso lub niag hev pij os, zaum no peb tso pem no mas peb yuav tau nyiaj los. Peb cav tham qhua ntxhias li no ntag, kuv cav zoo siab hlo li no tag kis kiag xwb lawv tseem sim hais kiag tias lub niag hev pim ko mas twb luab liam los twb khiav thiab no. Kuv ho, cas lub niag hev pim no tseem sim rawm maj khiav luaj li. Ces kuv xav zoj kuv sim mus tim tid saib ua li cas. Kuv ncaj qha mus txog ntua rau tim lub niag hev pim tim tid. Kuv mus txog ntua mas cov neeg mas tuaj zom quaj vwj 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 mas quaj coob tsis coob mas quaj zom pes zaws li, quaj zom zaws quaj zom zaws. Kuv thiaj xav zoj kuv lub siab tias ntuj, ua cas cov neeg no yuav quaj heev luaj li. Kuv los kuj muag teev yees thiab mas zoo nkaus yuav quaj yuav quaj li thiab. Tab sis mas kuv pais txog ntawd ces muaj ib co me nyuam Hmoob nyob ntawd ces quaj zom zaws ces kuv nug hais tias, npawg, koj tuaj tso nyiaj hauv lub niag hev pim no thiab los no? Ces yog tias yog kawg. Es koj tso pes tsawg na? Kuv tso 10 lab. Cas tso ntau kawg yom. Mus kiag tom ntej, pheej ywg, koj tuaj tso no thiab los? Koj poob pes tsawg na? Kuv poob 50 lab diam os. Kuv mus kiag tus tom ntej thiab. Tus tod mas ib tug poj niam mas quaj quaj kuv tias, tus muam, koj es tuaj tso nyiaj hauv no nej tso pes tsawg na? Nej puas paub es npaum li xav khiav qhov twg lawm os? Nws hais kiag li no. Nws hais kiag rau kuv, nws hais los niag lo lus niag poj niam mas nws hais li no, kuv tso 125 000 paj nkaus es yog kuv yuav ua li cas? Hu yog tam sim no ntshe 125 000 paj kuv mas kuv muag tu nrho tam sim ua, es kuv nyuam qhuav tso poob es ob nyuag lab no xwb ces. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, tsis txhob quaj, xav tias yog txoj hmoo xwb, es ntshe xyoo no yog xyoo phem es peb thiaj tuaj poob nyiaj qhov no. Ua cas kuv tig loo rov qab rau sab tom no kuv ntsia kiag tom ncauj ke no mas muaj ib co poj niam Hmoob mas quaj zom pes zaws tod tuaj mas ib tug mas ib tug poj niam Hmoob laus tsav mas quaj mas quaj ntau tau quaj, nej cov tod thaij mob pim no kuv yuav muab, kuv pom lus no kuv muab nws tu kiag pov tseg. Tod tuaj mas quaj heev tsis heev mas ntuj, txaj muag tsis txaj muag mas sim neej mas pes pom poj niam Hmoob laus quaj mas quaj tus tub nyuag phem thiab ntxim ntxub tiag tiag ko. Ces kuv cia li kuv muag tu nrho rau qhov tias niag quaj tus niag phem dhau na yawg ces cia txaj txaj muag ces kuv cia li tsis quaj lawm os ces kuv cia khiav kuv tus yees los lawm. Kuv khiav kuv los ces cov ntawd quaj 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 lawv thaum twg lawv mam lawv li tsis paub lawv dhau li lawm. Ces npam no kuv los txog rau tim no mas los piav rau cov phooj ywg tias peb lub niag npau li xav mas lub npliam los cov npawg no ib co ces ntsej muag ces dub nciab ho ntuj nyias zaum nyias mas khooj zom zaws tom tej mas tsis muaj twg paub txog dab tsi hlo li. Tib co chim chim tsis pom qab ua li cas ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm ntawd mas tsaus ntuj nti tej qhov muag coj qhov muag mas ncuav los tag nrho thiab lauj, tsis pom qab ua li cas hlo li. Mas tib co zaum tib pob chim siab dhau npau li xav lub npliam tag lawm. Ho nyob nyob tej chaum mas cas los zaum tib pob xav luag nov nkha thiab, xav xav luag xav txog ib qho dhau ib qho uas thaum sawv daws sib yaum mus ua ntawd mas luag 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 mob plab tag li. Luag rau qhov tias kuv ntxias koj koj ntxias tus tod ua poob tas los yus yeej nyob yus cia luag nov nkha no hauj yus txaus xav luag tsis txaus xav luag li tej thaum ntawd na. Ces hauj yus tej ntawd poob tag hnub tom qab kuv thiaj nrog ib niag tub tuaj sab Xam Niam tuaj mus rau tim lub niag npau li xav a xeej fes tim uas txawj txawj fes nyiaj uas muaj lawv tej nyiaj txawj txawj fes tid na. Kuv mus txog tim tid mas ntuj, tsis paub tias cov Hmoob rov qab tuaj zaum tim tid quaj mas ntuj. Quaj zom pes zaws quaj zom pes zaws mas qog lawv cov niag suab mas tus niag quaj zoo li cas los muaj tag nrho ko. Tus niag quaj zoo li cas los muaj tag nrho, quaj zom zaws mas tus tej tug mas quaj, kuv muab tus Kam Pus Ciav dub tawv no tua kiag xwb no mas quaj zom zaws tim tej tiav mas yog quaj tau txaj muag tshaj plaws. Kuv mus ntsia ntsia ces kuv tias hu, peb cov me nyuam Hmoob no mas thaum tuaj mas tuaj heev kawg tiam sis mas thaum quaj mas quaj zom pes zaws li, ua tau txaj muag tshaj plaws. Kuv khiav kiag thib ntawd los kuv txiav txim siab kiag, sim neej no muab kuv ob lub qhov pob ntseg ntsaws kiag, yeej tsis ntshaw mloog cov niag npaum li xav qha xi num qha xi nem tej ntawd hlo li. Ces kuv cia tsum kiag ntawd lauj, peb cia muab tej ntawd tsum kiag lawm. Ces twb xav hais tias txoj kev tov txiaj yuam pov, txoj kev ua ub ua no, ces los xaus tag txij li ntawd lawm xwb. Muab tso tseg tso tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm. Ua li cas pw tau ob peb hmo tom qab no kuv los rau pem tsev pem no, kuv los txog pem no, tej phooj ywg niam hlob txiv ntxawm lawv noog yus hais tias, me tub, ntu no koj pais nrad, peb cov laus peb nyob pem tsev no peb tsis paub es, cov me nyuam lawv nqa nyiaj ntau ntau coj pais tso rau nram npaum li xav lawm es, ze no npaum li xav ua li cas lawm os, lub phim es thiab a xiaj fev na. Ces kuv ces yeej tsis pom qab xav li cas, tsis pom qab yuav teb li cas, ces kuv cia xav kiag hauv kuv lub siab hais tias, niam ntxawm, kuv hais rau nej hais tias, nim no ces lub npaum li xav lawv tseem qhoob qhuab es, tseem phim caj lab nas es lwm lub hli es qha me ntsis me ntsis es lwm lub hli mam li caij nyiaj rau nej no. No ces los, yog li ntawd no ces peb tos lwm lub hli tso na. Lwm lub hli ces yus los txog ces yus tsis tshua kam ntsib lawv heev pes tsawg ntag lauj. Pom lawv tuaj tom tod ces yus tseem sib nrhiav kev maim kiag nkhaus li no ntag lauj. Twb tsis hais kuv na, kuv twb tsis tau mov ib txhia mas tseem maim tshaj ntawd thiab tiag. Ces lwm lub hli ces yus rov qab los txog ces lawv noog yus ces yeej tsis tshua xav ntsib lawv heev ces lawv tuaj ntsib yus ces yus hais tias, npaum li xav lub npliaus lawm es, nej cov laus tsis paub xwb, npaum li xav lub npliaus lawm, peb cov hluas yeej tsis xav pub lub npliaus los nws kawg nws lub npliaus lawm no ces cov laus mas, o, es me tub es cas muaj lub lub npliaus thiab os? Ua es muaj mog lub npliaus no es. Npaum li xav mus qhov twg lawm mas? Npaum li xav khiav lawm os, niam ntxawm no. Es npaum li xav khiav lawm es thaum ntawd es nej twb hais rau peb tias npaum li xav tsis txawj khiav no ne, nyob pem lub phim es mas tsis paub tias muaj a ib hev taj ntawd qhab pab kas no ne. Ho nram lub phim es lawv yeej muaj cov dej ntawd qhab pab kas tuag nthi no es, zaum no es ho ua li cas no ho tej ntawd khiav tau li cas no mas? Yus xav zoj hauv yus lub siab tias, hu yus es tej ko twb tsis yog kuv txwv nej li ko os, ho koj mas nej qhov quav lawv xwb, ho lub niag phim es mas kuv li kuv thab paub niam ntxawm. Yus teb kiag rau lawv, thab paub thiab a. Es ua cas lawv cov no los qhuas xab nas rau yus mas lawv hais tias yog tsis tau kuv mam ntxiv kiag ib phav rau koj ntxiv, yog no cov tsis ntxiv no ua li cas? Tias cov ko mas no lawv tseem niaj hnub nrhiav hais tias yog hais tias raug dag lawm ces lawv yuav muab cov ko ntes pais khi no lais. Cov niag tsov tom no mas kuv xav kom lawv muab lawv cov niag tsov tom no ntes mus khi kom tag ntxub tiag tiag li. Cov niag tsov tom no mas ua ua no yus tej nyiaj mas tej nyuj tej twm tej nyiaj tej teb muab muag coj mus tso tej no tag ntuj, cas ntxub cov neeg ua noj luj li. Ua cas lawv yuav txawj ntxub yus luj li lauj, yus cia khiav yus tub dub lus puag tom tej lawm vim tias lawv ntxub yus dhau no ces yus cia txaj muag dhau ko, yus cia khiav yus tub yus tom tej. Tej phooj ywg sau ntawv hauv xov tooj tuaj hais tias, yawg, ua li ntu no ne txoj kev lag luam ua li cas lawm? Twb tsis saib li, cia li muab tuav no ces lwv kiag pov tseg lawm xwb, vim hais tias saib ces yeej paub hais tias tsis pom qab ua li cas lawm ces cia muab lwv kiag pov tseg lawm xwb. Ua yuav ua ntu zus li ntawd los